Allez, petit départ ce matin. Les conditions sont optimales plus ou moins, on verra bien. J'espère qu'on va pas se taper des éclairs. Orage annoncé. Bon, j'espère une bonne session. À toutes. Barakuda! Allez! Super. Allez les dauphins, on saute. Ils sont là. C'est quoi ça? Jobfish. Hey. Ah non, quel échec. Pas au cap. Ouais. Cassé. Coup de tête. Il est fâché, hein. Allez, tu remontes. C'est quoi ça? On dirait un poireau. C'est un poireau.